Hey, this is Thailand Tom. Sawadee krap. Today we are going to make pizza, homemade pizza, but special one with ramen instant noodle base. You want to see this. This is how it's made. Thailand Tom here. Today we are going to make pizza with ramen instant noodle base. So as we're going to make two pizzas, we use 6 blocks or packs of instant noodles, 3 for 1 pizza. Cook up the noodles. And we'll crack some eggs. ปรุงรสนิดหน่อยรสดีปรุงรสใช้รสดีปรุงรสเพื่อให้มีรสชาติ Spices after what you feel like. Whip up the eggs. ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะรสดีถ้าอยากให้มีรสชาติก็ใส่นิดตามชอบค่ะ3 egg for 3 noodle Yeah. tea pack อ่ะใส่น้ำมันลงไปด้วยนิดหน่อยลืมใส่น้ำมันตอนที่ตีไข่ A little bit oil. We use soybean oil. It's up to you what kind of oil you want. Prefer. สูตรนี้คิดเองนะคะ ถ้าไปดูตามสูตรที่อยู่ใน YouTube เขาจะไม่ใส่น้ำมันไปกับไข่ไปกับตัวนี้แต่ใส่เพราะว่าเพิ่มความไม่ติดกระทะแล้วก็ความนุ่ม To make the pizza, you need a flat bottom pan. ไข่3 ฟองใส่น้ำมันไปนิดหน่อย Heat up the pan and put a little bit oil in it. Make sure you oil the whole pan so it doesn't stick on the sides or anywhere on the bottom. And when the pan is hot enough, you add your noodles and egg dough. Put it out like a nice, even เกลี่ยให้เสมอกัน bottom of the pizza. Put on a lid that fits nicely over the dough and cook it. เราจะมาเปิดดูนิดหน่อยนะคะว่าเขาเหลืองไปถึงไหนแล้วโอเคเหลือให้เหลืออีกสักนิดนึงอีกนิดนึงค่ะ You check it and when it's feel firm and a little bit golden brown underneath, it starts to get ready. Okay, when it's แล้วก็ golden, ผ่อนไฟลงให้เหลืออยู่ประมาณสักไม่ปานกลางก็อ่อนไปทางกลางไปทางอ่อนนะคะ when it's golden brown, you turn the dough around and take down the heat so it go on low heat only. เราจะมาใส่หน้ากัน Then we start to add the add-ons. We use tomato ketchup. You can use tomato sauce or whatever you want.
รชอบมายองเนสก็ใส่มายองเนสได้ด้วยนะคะ ตามชอบค่ะแม่ลองทำให้ลูกๆกินที่บ้านได้นะคะเพราะว่าเด็กๆจะชอบมาม่าพิซซ่าไม่ต้องใช้เตาอบค่ะใช้แค่กระทะใบเดียวเครื่องปรุงก็มีในครัวเราแล้วเราก็จะมาใส่นี่นะคะเครื่องปรุงมาม่าตัวนี้จะเป็นรสต้มยำ Use a little bit of the spices that comes with the noodle package if you want to. ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรหรือว่าถ้าใครจะใส่พวกผงสำเร็จปรุงรสสำเร็จรูปพวกแบบอะไรนะดาริงบาร์บีคิวผงบาร์บีคิวรสชาติผงชีสที่เขาปรุงไว้ใส่เฟรนช์ฟรายนะคะได้แล้วแต่ชอบ So basically whatever spices you prefer you put on. พอแล้วค่ะพอได้รสชาติ And then the add-ons you like. แล้วก็จะมาใส่พริกค่ะปาปริก้าดวนหมอ No, that's good. ตามชอบนะคะฮอทดอกค่ะ Take the ham or bologna, whatever you have. จะเป็นโบโลน่านะคะจะเป็นฮอทดอกหรือว่าแฮมแล้วแต่ใครมีค่ะจะเป็นเบคอนแฮมฮอทดอกได้หมดเราใช้เป็นโบโลน่าใส่เยอะได้ตามต้องการค่ะสับปะรด And we put on the saparo, the pineapple. Everybody don't like pineapple on the pizza. And as I said before, it's up to everybody what you put on as add-ons. แล้วแต่ชอบใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะวันมัดไหมพายนะ Oh, คุณ that's good. Not more. โอเคไหม Yes, okay. This one for you Oh, and and I want onion too, so we put on some onion. ใครชอบก็ใส่นะคะนี่จะเป็นหัวหอมใหญ่ใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องใส่หมอ Yeah, a little bit more. Yeah. So time for the cheese. In our case, we have this processed cheddar cheese at home, so we use that. But you can use anything you want. Shredded mozzarella is probably the best, or if you buy a pack of shredded pizza cheese in your convenience store, it's up to you. ใช้อุปกรณ์ที่บ้านเรามีอะไรก็ใส่อันนั้นค่ะไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายแต่ก็อร่อยได้ค่ะ Or you can just shred whatever cheese you have at home that you like. Just put that nicely, spread it all over the pizza.
Same here, how much cheese you use. It's up to you, of course. I like much cheese, so we put much cheese on it. And the pizza Supansa we make for her and Tunkao is basically the same, but without the onions, as soon as I understand, right? Onion, yeah. Onion, yes. Then we put on a big lid and let that cook for a while. Sprinkle some oregano on top. And we're ready to go. Here you are. Noodle-based pizza, homemade. So time to eat. Of course. This is actually surprisingly good. Much better than you would expect. Try it at home. Not hard to make, it's easy. Take some time, but it's worth it. And you get more full from a pizza like this than same size wheat pizza actually. Yes, you want to say something in Thai? ลองทำดูนะคะที่บ้านคุณแม่คุณพ่อที่ป่านาลองเห็ดเบิ่งด้วยจ้ะนี่กระถางอะไรเดียวเห็ดได้แล้วแซ่บพร้อมได้หน่อยสิมากอุปกรณ์ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีแต่กระบอกเดี๋ยวนี้ยังมันมากจ้ะแค่ของไอ้ขั้วนี่ขั้วเงินเท่านั้นจ้ะบริเห็นยังไรแค่มีไข่มีมาม่านี่ยังเขาก็ใส่อันนั้นค่ะฮอทดอกชีสกับเป็นชีสธรรมดาก็ได้จ้ะก็จำเป็นต้องเป็นมอสซาเรลล่าชีส yes อันนี้ค่ะแค่เป็นชีสแผ่นค่ะชีสแผ่นที่ซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตคิดได้ไม่มีอะไรมากมายก็แค่โบโลน่าแล้วก็พริกสับปะรดฮาวายเอียนค่ะพิซซ่าฮาวายเอียนไหม Yep. yes So very good go for it. Have fun.